Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de foi et de confiance. Toi qui es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse, Psaume 46, 2, nous te prions d'étendre ta main sur Israël et sur toutes les nations, afin que ta paix règne sur cette terre que tu as créée. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, celui qui a fait des promesses d'alliance à ton peuple. Et nous nous rappelons que tu es fidèle et juste, que tu veilles sur tes enfants avec amour et protection. Seigneur, tu as dit par la bouche du prophète Ésaïe, « Je leur donnerai un avenir et une espérance » Ésaïe 29, 11. Nous te prions, Seigneur, de poser ton regard sur Israël, sur tous ceux qui souffrent de l'injustice, de l'oppression, de la guerre, et d'apporter ta lumière au milieu de leur obscurité. Que la justice, que tu aimes tant, surgisse comme un fleuve, Amos 5, 24, et que ta vérité soit révélée à tous, que chaque homme, chaque femme, chaque enfant puisse trouver en toi la sécurité et la paix qui surpassent toute intelligence. Philippiens 4, 7. Ô Dieu de miséricorde, notre cœur saigne pour ceux qui sont affectés par la violence, pour ceux qui ont perdu des proches, pour ceux qui sont dans la peur et l'incertitude. Nous te prions d'apporter consolation et guérison à tous ceux qui en ont besoin. Jésus-Christ, toi qui as porté nos douleurs et nos souffrances, Ésaïe 53, 4, sois proche de chaque cœur brisé, de chaque personne affligée. Nous te prions pour que la paix prenne racine dans les cœurs et se propage à travers chaque frontière, chaque mur, chaque nation. Tu nous enseignes, Seigneur, à prier pour la paix de Jérusalem, Psaume 122, 6. Nous unissons nos voix pour te demander, Seigneur, que ta paix descende sur cette ville sainte et sur toute la terre d'Israël. Que Jérusalem, ta ville bien-aimée, devienne un lieu de paix et de réconciliation, où les peuples puissent se rassembler pour te louer, pour t'honorer, pour marcher ensemble dans ta lumière. Tu es un Dieu de réconciliation et de pardon, et nous te prions pour que les hommes apprennent à vivre selon ton amour, à se pardonner les uns aux autres, comme toi-même nous as pardonné en Jésus-Christ. Père, nous croyons que ta parole est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée à deux tranchants. Hébreux 4, 12. Que ta parole parle au cœur de ceux qui sont en conflit, qu'elle ramène à toi ceux qui t'ont oublié. Remplis-les de ton amour et de ta vérité, afin qu'ils marchent sur le chemin de la paix. Seigneur, Jésus, Prince de la paix, Ésaïe 9, 5, toi qui as dit « Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu » Matthieu 5, 9. Accorde-nous d'être des artisans de paix. Donne-nous la force et le courage de prier sans cesse pour la paix, même lorsque nous ne comprenons pas les voies de ce monde. Tu es le Dieu de toutes les nations, et dans ta sagesse, tu as appelé des hommes et des femmes de chaque peuple, de chaque langue, à te servir et à vivre selon tes commandements. Nous te prions, Seigneur, que chaque peuple te connaisse et reconnaisse ta souveraineté, que toutes les nations se tournent vers toi et découvrent ton amour infini. Par ton Fils Jésus-Christ, tu nous as enseigné l'amour de nos ennemis, le pardon et la paix. Apprends-nous, Seigneur, à aimer même ceux qui nous haïssent, à répondre par la bénédiction là où il y a la malédiction et à chercher la réconciliation là où il y a la division. Dieu de lumière, que la lumière de ta face éclaire le chemin de l'humanité tout entière, que ceux qui sont dans les ténèbres voient une grande lumière, Ésaïe 9, 1, et que cette lumière les guide vers toi, le Dieu d'amour et de paix. Dans un monde déchiré par la haine et les conflits, rends-nous capables de faire ta volonté, de marcher dans la justice, d'aimer avec pureté et de tendre les mains vers ceux qui sont dans le besoin. Nous prions pour que ton royaume vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Matthieu 6, 10. Que ce royaume de paix et de justice s'établisse dans le cœur de tous les hommes, afin que nous puissions être unis dans une même foi, une même espérance, un même amour. Que chaque croyant, chaque disciple de Christ soit une lumière dans ce monde, un témoin de ta grâce et de ton pardon. Seigneur, nous t'invoquons pour qu'un jour toutes les armes se taisent, que chaque combat prenne fin et que la paix, ta paix, se répande sur toute la terre. Nous te prions pour tous ceux qui sont au pouvoir, pour tous les dirigeants, qu'ils soient guidés par la sagesse et la compassion, qu'ils gouvernent avec justice et intégrité.
Que chaque loi, chaque décision reflète ton amour pour la justice et la vérité. Que la prière de Jésus, qu'il soit un, Jean 17, 21, se réalise parmi tous les croyants du monde, afin que l'unité en ton nom soit une force de réconciliation et de paix. Nous te confions, Seigneur, chaque cœur en quête de paix, chaque âme éprouvée, chaque nation en conflit. Pose ta main sur eux, rétablis ce qui est brisé, restaure ce qui est perdu et répands ta paix comme un baume sur les blessures du monde. Ta fidélité est notre assurance, ta bonté est notre consolation, ta présence est notre espoir. Seigneur, nous te louons et nous t'adorons pour ce que tu es, pour ce que tu fais et pour ce que tu feras. Seigneur Dieu, nous continuons dans ta présence, nous continuons avec des cœurs ouverts et des esprits assoiffés de ta sagesse et de ta paix. Nous sommes ici comme un seul corps uni pour intercéder pour Israël, pour nos frères et sœurs dans le monde entier et pour la paix que toi seul peux donner. Car il est écrit, « Ce n'est pas par la force ni par la puissance, mais par mon esprit, dit le Seigneur des armées. » Zacharie 4, 6. Oui Seigneur, nous reconnaissons que c'est par ton esprit que la paix sera restaurée, que la justice fleurira et que les chaînes de la haine seront brisées. Seigneur, nous te prions pour que ton Esprit Saint, qui est le consolateur promis, Jean 14, 16, repose sur Israël et sur chaque nation, en proie au conflit et à la division. Que ton esprit souffle sur les terres où règne l'injustice et l'incompréhension. Dans ta parole, tu promets, j'effacerai leurs péchés et je ne me souviendrai plus de leurs fautes. Hébreux 8, 12. Nous te demandons d'inspirer dans chaque cœur le pardon et la réconciliation, car toi, Dieu, tu es riche en miséricorde et prompt à pardonner. Nous levons aussi nos voix pour ceux qui souffrent dans l'ombre de la guerre et de la peur. Que ta paix, Seigneur, qui surpasse toute intelligence, touche les cœurs les plus tourmentés et que chaque larme soit essuyée par ta main compatissante. Nous nous rappelons ta promesse dans le psaume 34, 19. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Seigneur, sois proche de ceux qui souffrent et fais briller ta lumière dans leur nuit. Seigneur, toi qui nous connais tous par notre nom, toi qui vois les profondeurs de chaque âme, nous te demandons d'insuffler un esprit de paix parmi tous ceux qui sont dans des situations de conflit. Remplis chaque cœur d'une soif de justice et de compassion et enlève la dureté qui peut s'y trouver. Que l'Esprit du Seigneur soit sur nous tous pour nous guider dans les voies de la paix. Car tu nous dis dans Michée 6, 8, « On t'a fait connaître, ô homme, ce qui est bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde et que tu marches humblement avec ton Dieu. » Que cette parole soit notre boussole, notre guide dans notre vie quotidienne et dans nos prières. Nous prions pour les enfants innocents, pour les familles déchirées, pour ceux qui ont perdu leur foyer, pour ceux qui se sentent oubliés ou abandonnés. Seigneur, tu es un père pour les orphelins et un refuge pour les veuves. Psaume 68, 6. Nous t'invoquons pour que chaque personne vulnérable, chaque âme dans le désespoir, trouve en toi un abri, une espérance et une force renouvelée. Seigneur, sois leur refuge, leur appui et leur force inébranlable. Seigneur Jésus, tu es le prince de la paix et le bon berger. Dans l'évangile de Jean, tu nous dis « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. » Jean 14, 27. Que cette paix, ta paix, celle qui transforme, guérisse et restaure, remplisse notre monde et nos vies. Enseigne-nous à porter cette paix, à être des ambassadeurs de ton amour et de ton pardon. Que cette paix devienne notre mission, notre priorité, notre engagement quotidien. Père Céleste, nous te prions également pour que chaque croyant, chaque église, chaque communauté de foi devienne une lumière de paix et de justice dans ce monde. Que nos prières, nos actions, nos paroles soient des témoignages vivants de ton amour. Dans ce monde troublé, aide-nous à garder nos regards fixés sur toi, notre source de paix et de stabilité. Comme l'apôtre Paul l'a écrit dans Colossiens 3,15, que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs. Seigneur, que cette paix règne dans nos cœurs et nous unisse dans ton amour. Seigneur, nous déposons toutes nos inquiétudes, tous nos fardeaux, tous nos doutes à tes pieds,
car tu nous invites à venir à toi avec nos peines et nos soucis. Ta parole dit « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous ». 1 Pierre 5, 7. Que cette promesse remplisse chaque cœur d'espérance, que chaque âme troublée trouve le repos en toi, sachant que tu prends soin de nous et que tu ne nous abandonneras jamais. Dieu Tout-Puissant, nous savons que ton amour pour l'humanité est infini, que ta bonté est incommensurable. Nous savons que ta volonté est une volonté de paix et non de guerre, de réconciliation et non de division. Tu nous as créés pour vivre dans l'amour, pour partager la paix, pour être des porteurs de lumière. Seigneur, que cette prière nous transforme, qu'elle transforme ceux qui l'entendent et qu'elle envoie des vagues de paix dans tout l'univers. Nous prions pour que tu réveilles un mouvement de prière dans le monde entier, que tous tes enfants se lèvent dans l'unité et l'intercession pour rechercher ta paix. Qu'en chaque lieu, des voix s'élèvent vers toi, des cœurs se tournent vers ta lumière et des vies soient touchées par ta grâce. Car tu as promis dans 2 Chroniques 7, 14, « Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. » Seigneur, nous nous humilions devant toi, nous cherchons ta face et nous te supplions de guérir nos nations, d'apporter ta paix à nos terres, d'apaiser les querelles et d'aplanir les montagnes de la haine. Père bien-aimé, nous attendons ton intervention avec foi. Nous savons que tu es un Dieu qui écoute les prières, un Dieu qui répond, un Dieu qui agit. Nous mettons notre confiance en toi, Seigneur, et nous croyons que même au milieu de l'incertitude, ta main est à l'œuvre pour amener la paix, pour restaurer l'harmonie et pour manifester ta gloire dans le monde. Fais de nous, Seigneur, des instruments de ta paix et que ta volonté s'accomplisse. Au nom de Jésus, Prince de la paix, qui vit et règne pour les siècles des siècles. Amen. Éternel notre Dieu, nous restons devant toi encore dans la prière, dans une sainte révérence, conscients de ta grandeur et de ton amour infini. Nous persévérons dans cette intercession, car nous croyons que tu es un Dieu qui écoute, un Dieu qui voit, un Dieu qui est proche de chacun de nous. Seigneur, toi qui as formé l'univers par ta parole, toi qui donnes vie et espérance, nous t'invoquons pour qu'en ce jour ta lumière perce les ténèbres de ce monde. Tu es celui qui, dans ton amour, nous a promis la restauration et la guérison des nations. Dans le livre de Jérémie, tu dis « Voici, je vais lui donner la guérison et la santé, je les guérirai et je leur ouvrirai une source abondante de paix et de fidélité. » Jérémie 33, 6. Seigneur, nous nous appuyons sur cette promesse aujourd'hui. Nous te prions de guérir les blessures de notre monde, d'ouvrir cette source de paix pour Israël et pour toutes les nations, et d'inonder notre terre de ton amour et de ta fidélité. Père bien-aimé, nous te prions pour que les murs de séparation soient abattus, pour que les préjugés et les animosités soient brisés, et que tous les hommes et les femmes puissent vivre ensemble dans l'unité comme des enfants d'un même Père. En Jésus, tu as détruit le mur de la séparation, Éphésiens 2,14. Tu as réconcilié l'humanité avec toi, et nous nous rappelons cette œuvre parfaite en priant pour la réconciliation de tous les peuples. Apprends-nous à vivre dans ton amour, à pardonner comme toi-même tu nous as pardonné, et à marcher dans tes voies. Seigneur Jésus, notre Sauveur, toi qui as versé ton sang pour la rédemption de tous, pour que chaque âme trouve en toi la vie et la paix, nous te demandons d'inspirer un esprit de repentance dans le monde entier, que chaque cœur se tourne vers toi, que chaque personne reconnaisse la profondeur de ton amour et de ton pardon, que nous soyons libérés des chaînes de la haine, de la violence et de l'orgueil. Seigneur, nous te prions pour un renouveau spirituel, pour que ta lumière éclaire nos esprits et que ta grâce transforme nos vies. Nous nous rappelons tes paroles dans le prophète Ézéchiel. Je leur donnerai un même cœur et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de leur corps le cœur de pierre et je leur donnerai un cœur de chair. Ézéchiel 11, 19. Seigneur, donne-nous ce cœur de chair, ce cœur tendre et aimant qui recherche la paix et la justice, un cœur prêt à aimer, à pardonner et à servir. Transforme les cœurs de ceux qui sont au pouvoir, des dirigeants, des autorités, des leaders, pour qu'ils recherchent le bien de leur peuple, pour qu'ils gouvernent avec compassion et droiture sous ta lumière et ta sagesse. Seigneur, que ta parole résonne dans le monde entier,
que ta vérité éclate comme le soleil à l'aube et que ton amour se répande dans les lieux les plus reculés. Dans Psaume 85, 11, tu dis « La vérité germera de la terre et la justice regardera des cieux ». Que ta vérité, Seigneur, prenne racine en chaque cœur et que ta justice descende sur nos nations. Que nos vies, nos actions soient des reflets de cette vérité et de cette justice. Que nous soyons des témoins fidèles de ta bonté et de ton amour. Nous te prions, Seigneur, pour que l'espoir renaisse dans le cœur de ceux qui se sentent perdus, pour que chaque personne trouve en toi une force et une direction. Dans le livre de l'Apocalypse, tu nous promets qu'un jour, toutes les larmes seront essuyées, que la mort, le deuil et la souffrance n'existeront plus. Apocalypse 21:4. Nous plaçons notre espérance en cette promesse, Seigneur, et nous t'implorons de nous donner un avant-goût de ce jour, ici et maintenant, en guérissant les blessures de ce monde, en apaisant les cœurs troublés, en déversant ta paix là où règne le chaos. Nous prions pour ceux qui sont dans l'angoisse et le désespoir, pour ceux qui se sentent oubliés ou abandonnés. Seigneur, tu es le bon berger qui laisse les 99 pour chercher celle qui est perdue. Luc 15:4. Nous te prions pour que chaque âme perdue, chaque cœur égaré sente ta présence et entende ton appel. Rappelle à chacun et à chacune que tu es proche, que tu nous connais par notre nom et que tu désires nous ramener à toi. Dieu de grâce, apprends-nous à marcher dans l'humilité, à écouter et à pardonner, à porter le fardeau des autres avec amour et patience. Dans la lettre aux Colossiens, Paul nous rappelle « Revêtez-vous d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. » Colossiens 3:12. Fais de nous des porteurs de paix, des artisans de réconciliation, des témoins de ton amour. Que notre prière devienne une action, que nos paroles de paix deviennent des œuvres de paix et que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Nous déposons devant toi chaque nation, chaque peuple, chaque langue. Et nous te demandons, Seigneur, que ton amour transcende toutes les frontières, qu'il éclaire tous les chemins et qu'il transforme toutes les vies. Que ce monde soit rempli de ta présence et que chaque souffle, chaque instant, nous rapproche un peu plus de toi. Comme le dit le psaume 67, 3, que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse, qu'il fasse briller sur nous sa face. Oui, Seigneur, fais briller ta face sur nous, bénis-nous de ta paix et de ta grâce. Dans cet esprit de foi, de prière et d'espérance, nous continuons à te louer, à t'adorer, à t'aimer. Car nous savons que tu es fidèle, que tu es bon et que ton amour pour nous est éternel. Nous t'offrons ce temps, ces paroles, et nous te demandons de faire de nous des instruments de ta paix. Que ton nom soit glorifié, que ta volonté soit faite et que ta paix règne aujourd'hui et pour toujours. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, nous prions dans l'amour, dans la foi et dans l'espérance. Amen. Ô Seigneur, Dieu de toute création, nous demeurons en ta présence, dans le silence et dans l'écoute de ton esprit. Toi qui sondes les cœurs et qui connais chaque pensée, nous venons encore et encore, avec humilité, pour te demander la paix, la réconciliation et la guérison pour Israël, pour nos nations, pour nos familles et pour chaque âme tourmentée. Car toi seul as les paroles de la vie éternelle. Jean 6, 68. Toi seul es la source de toute paix véritable. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne sommes rien et que c'est dans ta lumière que nous voyons la lumière. Psaume 36, 10. Dieu d'Israël, toi qui as établi une alliance éternelle avec ton peuple, nous te prions de te souvenir de tes promesses et d'étendre ta miséricorde sur la terre de tes promesses. Que ta protection soit sur chaque foyer, sur chaque personne, sur chaque enfant, et que ta main puissante repousse toute force de ténèbres qui cherche à détruire. Dans le psaume 91, tu nous promets que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, que ta présence soit un abri et une forteresse pour tous ceux qui crient à toi, pour tous ceux qui cherchent refuge en toi. Nous te prions pour que, même dans les cœurs les plus endurcis, tu fasses naître une flamme de réconciliation. Toi qui as soufflé sur les ossements desséchés pour leur redonner vie, Ézéchiel 37, souffle sur les cœurs arides et sans espoir, et restaure en eux le désir de paix, la soif de justice et l'amour pour leur prochain.
Seigneur, nous te demandons de faire jaillir la vie là où il n'y a que désespoir, de faire éclore la paix là où les blessures sont profondes, que chaque homme et chaque femme découvrent en toi une raison de pardonner, une raison d'aimer, une raison d'espérer. Nous nous tournons vers toi, Seigneur, pour te prier d'ouvrir les yeux de nos cœurs, que nous ne soyons pas aveuglés par la peur, par les préjugés ou par les divisions, mais que nous puissions voir chaque être humain comme ton enfant, digne de respect, de dignité et d'amour. Enseigne-nous, Seigneur, à être des porteurs de lumière dans un monde qui cherche des repères, à être des témoins de ton amour et de ta justice. Que notre foi soit active, que notre amour soit sincère et que notre prière devienne un souffle de vie pour ceux qui l'entendent. Nous te confions les dirigeants de ce monde, les décideurs, ceux qui détiennent le pouvoir d'influencer des millions de vies. Donne-leur un esprit de sagesse, de discernement et de compassion, qu'ils agissent non pour leur propre intérêt, mais pour le bien des peuples qu'ils gouvernent. Que leurs décisions soient empreintes de justice et d'équité, et qu'ils recherchent sincèrement la paix. Dans Proverbe 21, il est dit que le cœur du roi est un courant d'eau dans la main de l'Éternel. Il l'incline partout où il veut. Seigneur, incline le cœur de chaque dirigeant vers ta justice, qu'ils recherchent ta volonté et non la leur, qu'ils soient des instruments de ta paix. Seigneur, nous t'implorons aussi de nous donner la patience et la persévérance pour prier sans relâche et pour marcher fidèlement dans ta lumière, même lorsque les circonstances semblent sombres. Nous savons que ta force s'accomplit dans notre faiblesse. 2 Corinthiens 12:9. Et que c'est dans les moments de plus grande difficulté que ta gloire peut se manifester. Fortifie notre foi, Seigneur, et donne-nous le courage de persévérer, de te chercher, de t'aimer et de nous aimer les uns les autres. Nous nous tournons vers toi, Seigneur, pour te prier d'ouvrir les yeux de nos cœurs, que nous ne soyons pas aveuglés par la peur, par les préjugés ou par les divisions, mais que nous puissions voir chaque être humain comme ton enfant, digne de respect, de dignité et d'amour. Enseigne-nous, Seigneur, à être des porteurs de lumière dans un monde qui cherche des repères, à être des témoins de ton amour et de ta justice. Que notre foi soit active, que notre amour soit sincère et que notre prière devienne un souffle de vie pour ceux qui l'entendent. Nous te confions les dirigeants de ce monde, les décideurs, ceux qui détiennent le pouvoir d'influencer des millions de vies. Donne-leur un esprit de sagesse, de discernement et de compassion, qu'ils agissent non pour leur propre intérêt, mais pour le bien des peuples qu'ils gouvernent. Que leurs décisions soient empreintes de justice et d'équité, et qu'ils recherchent sincèrement la paix. Dans Proverbe 21, il est dit que le cœur du roi est un courant d'eau dans la main de l'Éternel. Il l'incline partout où il veut. Seigneur, incline le cœur de chaque dirigeant vers ta justice, qu'ils recherchent ta volonté et non la leur, qu'ils soient des instruments de ta paix. Seigneur, nous t'implorons aussi de nous donner la patience et la persévérance pour prier sans relâche et pour marcher fidèlement dans ta lumière, même lorsque les circonstances semblent sombres. Nous savons que ta force s'accomplit dans notre faiblesse. 2 Corinthiens 12:9. Et que c'est dans les moments de plus grande difficulté que ta gloire peut se manifester. Fortifie notre foi, Seigneur, et donne-nous le courage de persévérer, de te chercher, de t'aimer et de nous aimer les uns les autres. Que ton Église, Seigneur, soit un phare dans les ténèbres, un lieu de refuge, de guérison et de paix. Que chaque croyant, chaque disciple se lève pour témoigner de ton amour, pour annoncer la bonne nouvelle de ta paix. Que nous soyons des artisans de paix dans nos foyers, dans nos communautés, dans nos nations. Fais de nous des messagers de réconciliation, des ambassadeurs de ton royaume, des témoins de ta grâce. Que notre témoignage soit un pont pour les âmes en recherche et que par notre vie, ton nom soit glorifié. Nous savons, Seigneur, que tu es le Dieu qui répond aux prières, que tu entends les soupirs de ceux qui crient à toi, que tu prends soin de chaque âme, de chaque vie, de chaque nation. Nous savons que même lorsque nous ne voyons pas encore la réponse, tu es à l'œuvre, que tu prépares un chemin là où il n'y en avait pas. Nous t'offrons notre foi, notre espérance, et nous te faisons confiance, car tu es notre bon berger, notre roc et notre salut. Nous nous tournons vers toi, Seigneur, pour te prier d'ouvrir les yeux de nos cœurs, que nous ne soyons pas aveuglés par la peur, par les préjugés ou par les divisions, mais que nous puissions voir chaque être humain comme ton enfant, digne de respect, de dignité et d'amour. Enseigne-nous, Seigneur, à être des porteurs de lumière dans un monde qui cherche des repères, à être des témoins de ton amour et de ta justice.
Que notre foi soit active, que notre amour soit sincère et que notre prière devienne un souffle de vie pour ceux qui l'entendent. Nous te confions les dirigeants de ce monde, les décideurs, ceux qui détiennent le pouvoir d'influencer des millions de vies. Donne-leur un esprit de sagesse, de discernement et de compassion, qu'ils agissent non pour leur propre intérêt, mais pour le bien des peuples qu'ils gouvernent. Que leurs décisions soient empreintes de justice et d'équité, et qu'ils recherchent sincèrement la paix. Dans Proverbe 21, il est dit que le cœur du roi est un courant d'eau dans la main de l'Éternel. Il l'incline partout où il veut. Seigneur, incline le cœur de chaque dirigeant vers ta justice, qu'ils recherchent ta volonté et non la leur, qu'ils soient des instruments de ta paix. Seigneur, nous t'implorons aussi de nous donner la patience et la persévérance pour prier sans relâche et pour marcher fidèlement dans ta lumière, même lorsque les circonstances semblent sombres. Nous savons que ta force s'accomplit dans notre faiblesse, 2 Corinthiens 12:9, et que c'est dans les moments de plus grande difficulté que ta gloire peut se manifester. Fortifie notre foi, Seigneur, et donne-nous le courage de persévérer, de te chercher, de t'aimer et de nous aimer les uns les autres. Père, nous te remercions pour ta fidélité, pour ta bienveillance, pour ta patience envers nous. Nous te remercions pour ton amour qui ne faillit jamais, pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque jour. Que ta paix descende sur Israël, sur chaque nation et sur chaque âme qui recherche ta face. Que ta gloire soit révélée et que la terre entière reconnaisse ta majesté et ton amour. Nous nous remettons entre tes mains, Seigneur, en confiance et en abandon, sachant que tu es le Dieu de l'impossible, le Dieu de l'amour, le Dieu de la paix. Que notre prière monte vers toi comme un parfum agréable et que tu te glorifies en nous, en Israël et dans toutes les nations. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, aujourd'hui et pour les siècles des siècles. Dans le nom précieux et saint de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Seigneur, nous prions. Amen.